Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? This child that you delivered will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy will give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy will calm a storm with his hand? Did you know that your baby boy has walked where angels trod? When you kiss your little baby, you kiss the face of God. Mary, did you know? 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 The blind will see. The deaf will hear. The dead will live again. The lame will leap. The dumb will speak the praises of the Lamb. Mary, did you know that your baby boy is Lord of all creation? Mary, did you know that your baby boy would one day rule the nations? Did you know that your baby boy is heaven's perfect Lamb? That sleeping child you're holding is the great I am. Mary, did you know? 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 60 Longx Nzung Sou oc. Mbuo gorngv nyei se hoc dauh se Christmas, weic zuqc mbuo mbenc jienv Advent biei norm อาทิตย์ jiex daaih aqv, mbuo zuov mv duqv taux ih hnoi Christmas nyei hnoi, Yesu cuotv seix nyei hnoi. Ziouv Yesu cuotv seix yiem mbuo nyei maengc nyei hnoi. Yesu cuotv seix yiem mbuo jiu-baang nyei hnoi. Mbuo zuov duqv norm hnoi taux. Ih hnoi mbuo nyei jiu-baang gengh zorng jienv nzueic. Mbuo fingx mv fingx mienh oc, i fingx Iu naaiv, mbuo gengh duqv ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, duqv ninh daaih zoux mbuo nyei Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo mangc nyei Ging-Sou naaiv, yietc buonv, yietc yiemc Ging-Sou, yiemc Ging-Sou, yiem Yo^han buonv sou oc. Mbuo mangc. Today we look at the book of John. This, not the book of John. This passage we heard all the time. Okay, we call it Christmas. But are you ready for Christmas? Okay. Mbuo ni mbuo mbenc jienv hnyouv oc. Mbuo mbenc jienv hnyouv mbuo zuov duqv taux norm Christmas naaiv. Mbuo maaih norm Christmas norm hnoi naaiv, mbuo zuov jienv taux norm hnoi, meih ready fai? Za'gengh taux daaih meih mbenc jienv, meih ready fai? Taux norm Christmas naaiv, yie hnamv daaih naaiv, mbuo nyei fu'jueiv haaix dauh yaac zuov mv duqv taux norm Christmas. Weic zuqc mbuo nyei biauv mbuo maaih mbuo Christmas tree, mbuo maaih present, an gorngv nzengc ga'ndiev ndiangx ga'ndiev. Ninh mbuo naaiv ninh mbuo nangc mv duqv oc, nangc mv duqv taux Christmas nyei ziangh hoc. Ninh koi ninh mbuo ของขวัญ, mingh open the present. All the children will love Christmas morning. They cannot wait till Christmas morning. They want to open their present, their gift. But us as a parent, we sometimes don't feel the same because we haven't bought that present yet. Mbuo zuqc longc nyaanh camv fai? Mbuo zungv jienv maiv maaiz norm zingh nyeic bun mbuo hmuangv doic fai oc? Mbuo zuov taux norm Christmas naaiv, mbuo zungv haih kuonx taux mbuo nyei hnyouv oc. Mv baac mbuo fu'jueiv naaiv ninh mbuo jorm ninh mbuo hnyouv. Mbuo nyei domh mienh nyei hnyouv mbuo yaac jorm nyei, weic zuqc mbuo duqv maaih gu'nguaaz fun, mbuo duqv maaih fu'jueiv, daaih bun mbuo haih duqv maaih ของขวัญ bun ninh mbuo, longx haic nyei zingh nyeic bun ninh mbuo. Yietc hnyangx yietc hnyangx maaih Tin-Hungh hnangv caux mbuo yiem oc. Ih hnoi yie mangc Ging-Sou se Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. We just look at the scripture, John chapter 3, verse 16 oc. Ninh gorngv, God so loved the world, He gave His only Son, that whoever believe in Him shall not perish, but have eternal life. Mbuo mangc yiem Ging-Sou, nduqc yiemc Ging-Sou hnangv. Haaix dauh mbuo hiuv duqv mbuo sienx Yesu mienh mbuo haiz duqv haiz jiex mi'aqv. Mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ninh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh. Ninh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn daaih ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se longx haic zingh nyeic bun mbuo. Naaiv se Christmas bun taux mbuo. Christmas nyei gift bun taux mbuo. Mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun taux mbuo. This is the best gift that God gave it to us. We call it Christmas. He gave us Jesus, that whoever believe in Him shall not perish, but have eternal life. Tin-Hungh, God loved you and me so much that He gave His own Son, Jesus, to you and to me. He gave Jesus to us. Ziouv Tin-Hungh ninh za'gengh hnamv haic mbuo. Ninh za'gengh hnamv haic meih, hnamv haic yie, hnamv haic mbuo. Hnangv nor ninh cingx daaih bun ninh nyei nduqc dauh Dorn, Ziouv Yesu, bun meih, bun yie, bun Christmas mbuo. Tin-Hungh, God says, whoever believe in His Son, Jesus, will never die, never perish, but live forever, have eternal life. Ziouv Tin-Hungh ninh mbuox mbuo, mv gunv haaix dauh baamh mienh, haaix dauh baac duqv sienx duqv zipv ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, ninh maiv zuqc daic, ninh maiv zuqc mietc, ninh duqv yietc liuz ziangh jienv yietc liuz nyei maengc. Naaiv gengh longx haic nyei Christmas zingh nyeic bun taux mbuo. Longx haic nyei Christmas bun mbuo. Ziouv Tin-Hungh ninh bun Christmas mbuo. Mbuo duqv zipv ninh nyei Dorn daaih zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo duqv zipv ninh nyei Dorn daaih zoux mbuo nyei Hungh. Mbuo duqv zipv ninh nyei Dorn daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv zuqc daic. Mbuo mv zuqc mietc. Mbuo mv zuqc kouv. Mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tin-Hungh ninh yiem jienv tin-dorngh, ziex gorngv setv mueiz dauh Tin-Hungh, henv jiex dauh Tin-Hungh, longx jiex dauh Tin-Hungh, cing-nzengc jiex dauh Tin-Hungh. Ninh njiec naaiv baamh gen daaih benx gu'nguaaz. Ninh njiec naaiv baamh gen Christmas naaiv benx dauh gu'nguaaz, weic jienv maaih zoh gu'nyuoz naaiv longx haic zingh nyeic bun mbuo. Mv baac ninh zoux hnyouv oc, zoux hnyouv Tin-Hungh. Ninh zoux hnyouv ginv ninh cuotv seix, cuotv seix benx gu'nguaaz naaiv baamh gen, weic zuqc ninh hnamv mbuo. Hnangv kangv mangc beiv taux mbuo nor, mbuo ganh hnamv mangc gaax. Ziouv Tin-Hungh naaiv, gorngv mbuo benx ninh nor, mbuo fungc oix njiec naaiv baamh gen nor benx fu'jueiv. Why don't we just come down to earth, right? Benx dauh mienh hlo henv nyei, cong-mengh longx, banh zeic longx nyei oc. Maaih baeng camv, maaih baeng camv oc, maaih jaa-dingh camv. Mv baac meih cingx ninh zuqc njiec naaiv baamh gen daaih yiem maaih zoh gu'nyuoz, maaih laanh gu'nyuoz, weic zuqc ninh hnamv. God choose the cross for us. He choose to born as a baby for us. He didn't come to be as a grown up, to have, like, all power, still, with everything. But he choose to be a baby for you and for me. That we call Christmas. Hnangv gorngv ninh mv zeiz gorngv ninh oix zuqc cuotv seix daaih, okay? If God haven't born as a baby, okay, mbuo mv duqv longx haic norm zingh nyeic yiem maaih zoh gu'nyuoz naaiv, mbuo mv duqv Christmas. Ninh mv cuotv seix, mbuo mv maaih norm hnoi, mbuo mv maaih Christmas norm hnoi naaiv. Mbuo ih hnoi dauh dauh mbuo mv duqv zuqv jienv mbuo mienh lui-houx, mbuo mv duqv baaux nzung ceng ninh weic norm Christmas naaiv longx haic. Naaiv longx haic zingh nyeic Tin-Hungh bun Christmas mbuo naaiv, bun taux mbuo dauh dauh mienh, dauh dauh baamh mienh dongh ninh seix daaih mienh naaiv, longx haic zingh nyeic bun mbuo oc. Are you excited to open your gift. We call it Christmas. Norm Christmas, okay? Open your gift and receive Jesus, okay? Mbuo jorm hnyouv nyei fai? Dongh taux norm Christmas naaiv, mbuo koi mbuo nyei zingh nyeic naaiv, mbuo jorm hnyouv nyei fai? Are you excited? Norm Christmas, okay? Maaih mbuo mienh norm camv nyei, mbuo sienx Yesu mienh, mv sienx Yesu mienh, mbuo maaih mienh camv nyei. Mbuo zungv haiz Tin-Hungh yiem naaiv baamh gen maaih sienx nyei, mv sienx nyei camv nyei. Mv baac norm Christmas maaih mienh yietc norm Christmas, jiex norm Christmas. Maaih mienh duqv haiz, mv baac ninh mv hiuv duqv longx haic zingh nyeic yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo duqv haiz, ninh mbuo yaac mv duqv zipv norm, ninh mbuo duqv zipv jienv norm ของขวัญ nyei, mv baac ninh mbuo mv laengz koi. Mv norm zingh nyeic longx haic zingh nyeic yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo duqv njien-youh naaiv. When God give us Jesus, right? What do we receive? Ziouv Tin-Hungh ninh bun Ziouv Yesu mbuo, mbuo duqv zipv, mbuo duqv zipv hnyouv longx haic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo kungx haiz mienh gorngv, O, meih sienx Yesu, meih zipv Ziouv Yesu maah. Why? Ninh mbuo cingx oix bun meih sienx Yesu. Ninh mbuo cingx oix bun meih zipv Yesu. Ninh mbuo cingx oix bun meih norm ของขวัญ naaiv, norm present naaiv, yaac oix bun meih koi daaih longc yiem meih. Because Tin-Hungh ninh bun Ziouv Yesu mbuo, ninh bun Christmas mbuo, ninh bun norm zingh nyeic mbuo naaiv. Ziouv Yesu bun mbuo guangc mbuo nyei zuiz. God gave us the gift of forgiveness at Christmas. Tin-Hungh ninh bun mbuo guangc mbuo nyei zuiz yiem naaiv Christmas naaiv. Mbuo nyei maengc, mbuo maiv haih dauh gorngv mbuo dunh yunh nzengc. Mbuo mv zoux dorngc jiex, mv maaih dorngc jiex naaic, mbuo maiv haih dauh haih gorngv cuotv joux waac bun, haih gorngv cuotv joux waac. Maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, mbuo ganh duqv zoux mv puix mbuo ganh nyei eix, zoux mv horpc mbuo ganh nyei eix, mbuo ganh nyei mauv, mbuo ganh oix zoux longx nyei jauv, mbuo zungv zoux mv taux, zoux mv mingh. Mbuo haih zoux duqv puix nzengc Tin-Hungh nyei maengc, puix nzengc Tin-Hungh nyei hnyouv oc, puix nzengc Tin-Hungh nyei eix. Mbuo mv haih, mbuo mv haih. Tin-Hungh yaac hiuv duqv naaiv nyei. Hnangv naaiv nor ninh cingx bun Ziouv Yesu mbuo, ninh cingx bun Christmas mbuo. Ninh mbuo zuqc zipv jienv norm Christmas, mbuo benx ninh nyei present, mbuo za'gengh zuqc zipv, mbuo za'gengh zuqc koi, mbuo za'gengh zuqc longc yiem mbuo nyei maengc. The truth is, none of us are good all the time. We all have regret. We all have guilt. And it has affected our life and our faith and our walk with Jesus, our Lord Jesus Christ. Gorngv zien oc, mbuo nyei hnyouv, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zaah mangc taux mbuo dauh dauh, gorngv zanc nor ziangh hoc longx nzengc. Mbuo dauh dauh gorngv mienh longx nzengc, mienh mv zeiz. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc nyei, mbuo hnamv nzuonx mbuo maaih yiem mbuo nyei maengc nyei. Yiem mbuo nyei maengc mbuo zoux dorngc, mbuo mv horpc zuqc zoux mbuo zoux, mbuo mv horpc zuqc gorngv nyei mbuo gorngv, mbuo mv horpc zuqc mingh nyei mbuo mingh oc, yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo nyei hnyouv oc, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei ei mbuo nyei hnyouv mingh. Mbuo mv zeiz ei Tin-Hungh nyei eix mingh. Mbuo ziangh maaih mv deix regret, maaih mv deix guilt, mbuo hnamv nzuonx, mbuo zoux dorngc, mbuo gorngv, Yaac yie haih duqv nzuonx, yie mv zoux naaiv lorqc. Yaac yie zoux naaiv zuqc nyungc, zoux naaiv hngongx, zoux naaiv zuqc nyungc oc. Zoux bun mbuo sienx fim aqv nyei maengc, yie ndongc naaiv waaic, yie ndongc naaiv dorngc, yie ndongc naaiv nyei beih zaqc hnyouv nzuonx, yie ndongc naaiv nyei nza'baengx huv oc, yie ndongc naaiv nyei zaux mv benx, buoz zaux mv benx, zoux mv benx nyei sic. Zoux bun mbuo hnyouv namx hnyouv mau, yie mv puix duqv Tin-Hungh hnamv yie lorqc, Tin-Hungh maiv guangc yie lorqc. Affect our faith, affect our God, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo maiv yangh jauv, bun mbuo zoux mv horpc Tin-Hungh, bun mbuo namx nyei Tin-Hungh mv zeiz mv deix jauv. Mv baac Tin-Hungh mbuox mbuo hnyouv, God give us Christmas to take our regret, okay, our guilt and our sin away. Right? Tin-Hungh ninh bun Christmas mbuo, ninh bun Ziouv Yesu mbuo, ninh bun Christmas mbuo, mbuo nyei zingh nyeic hnyouv, ninh zorqv guangc nzengc mbuo hnamv nzuonx nyei jauv. Ninh zorqv guangc nzengc mbuo nyei zuiz, mbuo zoux dorngc nyei jauv. Ninh zorqv guangc nzengc dongh mbuo nyei hnyouv im nyei ziangh hoc, mbuo nyei hnyouv qiex jiez nyei ziangh hoc, mbuo nyei hnyouv zoux mv hnamv mv benx nyei ziangh hoc naaiv. Tin-Hungh bun Christmas mbuo, ninh zorqv guangc nzengc mv deix, bun mbuo hnamv nzuonx gorngv, O, yie mv puix duqv Ziouv Yesu nyei hnamv, yie mv puix duqv zoux ninh nyei mienh, yie mv zeiz mienh longx mienh aqv. Tin-Hungh gorngv guangc nzengc mv deix yiem Christmas. When God forgive you, it is immediate, okay? God does not wait or make you wait. Gorngv Tin-Hungh, okay? Mbuo Tin-Hungh, Ziouv Yesu, Ninh gorngv ninh guangc bun meih, ninh za'gengh guangc bun meih mi'aqv. Mv gunv meih zoux dorngc haaix nyungc baac, suppose zoux haaix nyungc baac, fai baac baac zoux haaix nyungc baac, fai meih weic zuqc meih nyei hnyouv, mbuo gorngv baac baac nor weic zuqc meih nyei hnyouv hanc mingh, meih zuqc ei jienv meih hnyouv zoux jienv mingh, naaiv se baac baac zoux. Mbuo maiv suppose maaih baac baac zoux oc. Mv baac Tin-Hungh gorngv ninh guangc zuiz bun meih, ninh za'gengh guangc zuiz bun meih mi'aqv. Ninh gorngv zueiz nor, o, zuov dangh maah, yie hnamv dangh mangc gaax. Ninh oix zuqc daaih tov yie ndaangc fai? Ninh oix zuqc zoux longx ndaangc bun yie fai? Ninh oix zuqc zorqv maaih ga'naaiv ziec bun yie fai oc? No. Tin-Hungh ninh gorngv ninh guangc bun meih. Only thing meih mingh gueic jienv nza'hmien, Ziouv, Ziouv, yie baamz zuiz, yie mienh waaic mienh, yie ga'naaiv waaic, nyei hnyouv mv benx, za'baengx yaac huv, m'normh yaac hoz, mv muangx meih waac, mv baac yie gueic jienv yie mbuo nza'hmien, yie tov meih guangc yie. Tin-Hungh daaih guangc bun meih mi'aqv. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc ninh benx Tin-Hungh, weic zuqc ninh guangc zuiz Tin-Hungh. Mbuo tov ninh hnangv. When God forgive you, okay, God forget all about your regret, okay, your guilt and your sin. It doesn't exist in God's world. So it shouldn't exist in your world. Right? Hnangv nor Ziouv Tin-Hungh gorngv ninh guangc bun meih mi'aqv. Koi maaiz hnyouv, maaih hnyouv ga'naaiv mueiz, maaih hnyouv eix leiz. Mbuo zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh gorngv ninh guangc bun meih mi'aqv, ninh guangc bun meih mi'aqv. Ninh mv jangx taux gorngv, ninh mv hiuv taux gorngv meih, o, meih hnamv nzuonx nyei jauv fai, meih zoux dorngc jauv fai, meih nyei zuiz fai oc. Yiem ninh nyei maengc, yiem ninh nyei tin-dorngh, yiem ninh nyei guoqv, yiem ninh nyei hnyouv, mv deix jauv naaiv mv maaih, mv maaih taux mv deix jauv. Meih hnangv nor mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc yaac mv horpc zuqc maaih mv deix hnamv nzuonx aqv. Mbuo nyei maengc mv zuqc hnamv gorngv, o, yie mv puix duqv Tin-Hungh nyei hnamv aqv. Mv deix jauv mv exist yiem Tin-Hungh nyei maengc, Tin-Hungh nyei world. It shouldn't exist in your heart, in your relationship with God. Okay? The guilt shouldn't, like, be a burden to you no more. No more regret, okay? God give you Christmas. Okay? The Bible says if anyone who is in Christ, he is a new person, right? It's not getting a new leaf in springtime. Every spring, a tree get a new leaf. Okay? But life, okay? Mbuo nyei maengc, Ging-Sou mbuox mbuo, haaix dauh sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, zuqc benx yietc dauh siang-mienh, duqv yietc liuz duqv siang-siang-maengc. Mv zeiz gorngv hnangv mbuo baamh gen mbuo buatc naaiv oc, taux springtime naaiv, yietc norm springtime, springtime mbuo buatc ndiangx-normh lunx cuotv, ndiangx-normh maeng cuotv. Ih zanc mbuo mangc taux mbuo nyei ndiangx naaiv, ndiangx-normh hnyouv njang nzengc mi'aqv oc, mv maaih nyungc. Taux springtime ninh daaih aengx maaih ndiangx-normh cuotv daaih, buatc ndiangx nyiemz maeng nzengc, haaix jangx duqv siang-maengc oc. Mv baac mbuo sienx Ziouv Yesu naaiv, Ziouv Tin-Hungh gorngv mbuo duqv siang-maengc naaiv, mv zeiz gorngv hnangv mbuo duqv, mbuo duqv norm maengc, mbuo duqv ndiangx siang norm cuotv daaih maeng, mv zeiz. Mbuo Tin-Hungh gorngv mbuo duqv siang-maengc naaiv, new life naaiv, mbuo za'gengh duqv siang-maengc daaih. Mv zeiz mbuo dongh loz nor zuqc zungv ndiauz, yietc hnyangx yietc norm spring jiex norm spring jiex, siang norm norm cuotv, siang norm norm cuotv naaic, mv zeiz hnangv nor. When we receive a new life, we receive a new life. Doesn't mean every spring that we have the same tree, we get the same new leaf every year. That's not new life. That's the same life, but a new, different leaf each season. But we receive Christ, okay, our Lord Jesus Christ, we get a new life in Him. That's a different. Jesus didn't come to rob, okay, rob it, okay, rob you. Jesus came to rob out. What's that mean? Ziouv Yesu mv zeiz njiec daaih gorngv, O meih, meih naaiv ga'naaiv naaic ga'naaiv waaic, hnyouv pien hnyouv doqc haic, nza'baengx huv haic, ga'qiex benv haic, mv ziangh horngh norm hoz. Ninh mv zeiz nuqv jienv meih, mangc duqv meih mv benx nyei hnangv dorngx gorngv, ninh mv zeiz. Mangc duqv meih nyei fiem-fingx hnangv dorngx horc, ninh daaih gorngv meih, mv zeiz. He doesn't come here to rub in your face, right? Mv baac ninh daaih tengx ninh daaih naaiv mingh guangc meih, okay? Ninh daaih guangc zuiz bun meih. Ninh dorh jienv ninh nyei Die nyei hnamv yiem tin-dorngh, ninh dorh jienv njiec daaih bun meih. Ninh dorh jienv yietc liuz nyei siang-maengc bun meih. Ninh dorh jienv guangc zuiz bun meih. Ninh dorh jienv Christmas bun meih, bun meih duqv yietc liuz nyei maengc, duqv meih duqv siang-siang-maengc. Ninh mv zeiz daaih naaiv dingc meih, mv zeiz daaih naaiv gorngv meih. Tin-Hungh oc, mbuo buatc naaiv, I can do all things through Christ who strengthens me, okay? Giduc bun yie maaih qaqv nyei nyungc. Yie ziouc duqv qaqv. Naaiv maaih hnyouv oc. Mbuo nyei maengc, okay, our life, we face mountain after mountain after mountain in our life. But God give us the strength to move mountain. Mbuo nyei maengc naaiv norm ziangh hoc, mbuo buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc zeqc naanc, buangh zuqc baengc, buangh zuqc waaic jauv nyei mbuo nyei maengc. Buangh zuqc mbong yietc norm mbong jiex yietc norm mbong, norm mbong, mv baac mbuo hnamv mangc gaax Tin-Hungh mbuox mbuo. Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv maaih bun-zeic. Mbuo maaih sienx fim yiem ninh, mbuo sienx ninh, mbuo haih suiv nqoi mv deix mbong, haih zorqv nqoi, haih kuotv nqoi mv deix waaic jauv yiem mbuo nyei maengc. God give you that strength, that power to move that mountain away from your life. No matter what you're facing right now, God give you the strength. All you do have to do is believe and have faith in Christ Jesus. Believe that He come, He give Christmas for you only. And what you have to do is just receive and open the present and believe, and you will move that mountain and move that difficulty in your life. We don't know what next year hold, but we have the power of Christmas. Mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei maengc njang hnoi hnangv haaix nor, zinh hnyangx hnangv haaix nor, mbuo ziangh fai daic, mbuo kouv fai, mbuo buangh zeqc naanc fai, mbuo butv baengc fai, maaih haaix nyungc fai, mbuo ndortv gong fai, maiv nyaanh fai, mv baac mbuo hiuv duqv yietc nyungc mbuo maaih. Mbuo maaih Christmas taux mbuo. Mbuo maaih Ziouv Yesu taux mbuo. Mbuo mv zuqc gamh nziex hnyouv. Mbuo duqv zipv Christmas, mbuo duqv Christmas naaiv, mbuo duqv longx haic, henv haic nyei qaqv caux mbuo yiem. Mbuo duqv longx haic, henv haic nyei hnamv caux mbuo yiem. Cing-nzengc nyei hnamv, maiv baengc nyei hnamv. Mbuo mv zuqc gamh nziex hnyouv oc. When Jesus give your life, when you give your life to Jesus, okay, that means He is in control of your life. Gorngv mbuo zorqv mbuo nyei maengc, mbuo bun mbuo nyei maengc Ziouv Tin-Hungh mi'aqv, mbuo zipv Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo Ziouv mi'aqv, naaiv bun cing Ziouv Tin-Hungh gunv jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo buonv-sin, gunv jienv norm-norm qiex mbuo tauv bieqc mbuo nyei qiex naaiv. Nyungc-nyungc ปัญหา yiem mbuo nyei maengc naaiv, Tin-Hungh gunv nzengc. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc ปัญหา, okay, maaih deix mbuo buangh zuqc nzauh, buangh zuqc kouv, buangh zuqc ga'naanh, okay, yiem mbuo nyei maengc, buangh zuqc zuiz gunv mbuo nyei maengc, Tin-Hungh ninh gunv jienv mbuo nyei maengc. Ninh in control, ninh tengx mbuo mbenc. The power of Christmas will help you get through your difficulty, your struggle, your problem in your life. Christmas norm henv longx jiex norm cing-nzengc naaiv, Tin-Hungh nyei mba'horngh hnamv, mba'horngh haic hnamv bun taux mbuo nyei cing-nzengc hnamv naaiv, ninh nyei qaqv, okay. Mv norm Christmas naaiv, norm zingh nyeic naaiv, maiv gunv meih buangh zuqc nyei jauv hnyouv yiem meih maengc, meih buangh zuqc kouv zinh nyaanh, meih buangh horngh doic mv bieqc hnyouv, meih buangh fu'jueiv mingh mv duqv gong zoux, meih buangh zuqc baengc yiem meih maengc, meih buangh zuqc wuom-mueic njoux njiec yiem meih ndau, njoux njiec meih m'zing ndepv njiec ndau. Mv baac Tin-Hungh tengx norm power nyei Christmas naaiv, Tin-Hungh Ziouv Yesu, meih zipv norm zingh nyeic daaih yiem meih maengc, meih zipv Christmas daaih yiem meih maengc, maiv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc baac, mv norm longx haic, Tin-Hungh nyei njang-laangc, Tin-Hungh nyei lingc tengx meih hingh jiex nyungc-nyungc ปัญหา yiem meih maengc. The gift of Christmas also give us the gift of heaven, right? God has chosen the time that we are to be with Him, okay? We cannot choose our time to be with God. Each one of us, God has chosen our time. He has set our time. When our time expires, He will take us to be with Him. Okay? To be with Him, the gift of Christmas, forgiveness of sin, His strength, His love, and heaven. Mbuo dauh dauh mienh naaiv, mbuo zipv Christmas daaih, mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo baamh mienh gamh nziex jiex hnyouv, gamh nziex jiex daic, mv oix daic. Mbuo daic cingx hnyouv, baamh gen ndongc naaiv longx, ndongc naaiv njien-youh, mbuo maaih hmuangv doic, maaih fu'jueiv, maaih biauv, maaih nyaanh, maaih lutv niouv, maaih nziaauc doic longx, maaih ngaanh mingh nziaauc. Mbuo mv oix daic. Mbuo daic mingh mbuo zoux hnyouv, mbuo duqv hnyouv, mbuo mv hiuv duqv mingh haaix. Mbuo lingh wuonh zuqc kouv. Mbuo zuqc torqv saeng naaiv benx juv, benx la'miuh, benx haaix nyungc, mbuo mv hiuv duqv. Mv baac mbuo duqv zipv norm Christmas yiem mbuo maengc, mbuo duqv zipv Ziouv Yesu yiem mbuo maengc, mbuo duqv hiuv duqv gorngv mbuo mv zuqc daic. Mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc yiem Ziouv Yesu. Tin-Hungh ninh mbenc ziangx tin-dorngh bun mbuo. Ninh mbenc ziangx longx haic nyei biauv bun mbuo. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei lingh wuonh mingh haaix mi'aqv. Mbuo mv zuqc nzauh gorngv mbuo lingh wuonh zuqc hnangv nor mingh haaix nor zoux, mbuo mv zuqc. Mbuo dauh dauh mienh mbuo mv hiuv duqv mbuo daic nyei hnoi. Ih zanc yie yiem jienv naaiv gorngv jienv caux mbuo gorngv jienv, da'nyeic njiec ninh cuotv jauv cuotv ga'nyiec mingh zungv hnangv haaix daic mi'aqv, yie yaac mv hiuv. Mbuo mv hiuv duqv mbuo yietc dauh mienh, mbuo mv hiuv duqv mbuo ziangh hoc haaix zanc jiex. Mv baac Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh ninh hiuv duqv mbuo haaix zanc mbuo ziangh hoc, mbuo haaix zanc mbuo qiex dangx, weic zuqc ninh mbenc ziangx ziangh hoc bun mbuo. Ninh mbenc ziangx ziangh hoc, mbenc ziangx ziangh hoc bun mbuo, dongh ninh dorh mbuo nzuonx caux ninh yiem. Mbuo sin mv nqoi, mbuo maiv maaih dauh ginv norm ziangh hoc, mv baac maaih dauh Ziouv Tin-Hungh ginv norm ziangh hoc hnangv. Liuz mbuo yaac mv zuqc gamh nziex, mbuo yaac mv zuqc nzauh. God give you the air of mercy so that you have time to receive Christmas. Death is a home, just a homecoming for us if we receive Christmas. Tin-Hungh ninh bun jienv ziangh hoc meih. Mbuo hnamv gorngv, o, meih, yie still maaih maengc ziangh yiem naaiv baamh gen cingx nyungc. Yie cingx maaih qiex tauv jienv baamh gen cingx nyungc. Weic zuqc Tin-Hungh ninh bun nziaaux bun qiex meih tauv jienv. Weic zuqc ninh bun ziangh hoc meih duqv zipv Christmas, duqv zipv ninh nyei hnamv, duqv zipv ninh korv-lienh, duqv zipv yietc liuz nyei maengc. Se daaih bun meih maaih maengc ziangh yiem naaiv baamh gen. Ninh mv oix bun meih daic mingh, meih mietc mingh. Meih mietc mingh oc. Mbuo mv zipv Tin-Hungh naaiv, mbuo daic mbuo daaih mietc mi'aqv. Benx hnyouv mbuo hiuv mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh zoux naaic bun qangx bun jienv meih. Meih zuqc maaih maengc ziangh jienv naaiv, meih zuqc duqv qiex tauv, duqv qiex tauv jienv naaiv. Naaiv longx haic za'nyeic. Meih mv gaengh duqv zipv Christmas. Meih mv gaengh duqv zipv Ziouv Yesu yiem meih nyei maengc. Meih zuqc zipv Ziouv Yesu yiem meih maengc. Meih samv zuqc kouv. Naaiv ziangh hoc Tin-Hungh, mbuo zuqc ziangh jienv nyei naaiv. Gorngv zungv kungx mv hiuv duqv Ziouv Yesu mienh oix zuqc zipv Ziouv Yesu mv zeiz. Dongh mbuo sienx Ziouv Yesu mienh, mbuo zoux liuz zuiz, mingh baamz liuz zuiz, mingh zoux liuz waaic, mingh mv horpc zuqc zoux nyei mingh zoux liuz, mv horpc zuqc mv puix Tin-Hungh nyei yaac mingh zoux liuz, mbuo Tin-Hungh bun mbuo maaih qiex ziangh jienv, maaih nzuonx tauv qiex bieqc mbuo zorng njiec naaiv, mbuo ziangh nyei. Mbuo zuqc mingh zipv ninh nyei mercy. Mbuo zuqc mingh tov ninh guangc zuiz bun mbuo, bun guangc nzengc zuiz bun mbuo, zuqc aengx zipv naaiv Christmas naaiv yiem jienv mbuo nyei maengc, yiem jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo daic mingh, mbuo baamh seng guei seix mingh, mbuo baamh seng huv, mbuo nyei sin naaiv huv nzengc mingh. Mbuo faaux tin-dorngh. Mbuo dauh dauh sienx Yesu mienh, mbuo duqv zipv Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv. Daic naaiv hnangv, daic naaiv mbuo duqv nzuonx biauv hnangv oc. Hnangv mbuo zoux baeng nyei ziangh hoc, mbuo dorh mienh zoux baeng nyei ziangh hoc, mbuo dorh sou mingh korv nyei ziangh hoc, mbuo mingh haaix ndau go ziangh hoc naaiv, mbuo naaic mv duqv nzuonx biauv oc. Zungv taux mbuo zoux baac baeng mbuo nzuonx biauv. Naaic mv duqv mbuo doqc baac korv, doqc baac sou, mbuo park naaiv Christmas naaiv, park break naaiv, mbuo nzuonx biauv. Naaiv se mbuo sienx Yesu mienh, mbuo fu'jueiv nzuonx taux biauv Christmas naaiv, Thanksgiving naaiv, mbuo duqv mbuo hmuangv doic nzuonx zunv, mbuo duqv mbuo fu'jueiv nzuonx zunv daaih nziaauc mbuo, mbuo zungv a'hneiv gorx, mangc gaax mbuo ndongc haaix nyei a'hneiv. Fih hnangv nyei mbuo zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dongh ninh mbuo nyei ziangh hoc taux, ninh bun mbuo nzuonx caux ninh yiem. Bide yaac zuov jienv meih aqv, Yo^han yaac zuov jienv meih aqv, Abraham yaac zuov, Isaac yaac zuov jienv meih aqv. Mv deix zuov nzoih nzengc meih, mbenc ziangx longx haic nyei la'hangx zuov jienv meih. Mbuo zaangc Diex Ziouv buatc mbuo ninh za'gengh a'hneiv, ninh za'gengh oix qangx mbuo. Ninh jangx mbuo, ninh ndoqc mbuo. Mbuo mv zuqc gamh nziex naaiv, mbuo mv zuqc nzauh naaiv, mbuo sienx Yesu mienh. In your heart you feel something is missing, okay? In your heart you feel emptiness. In your heart you feel lonely. Yiem meih nyei hnyouv maiv haiz kungx-kungx aqv. Haiz aqv jangx maaih haaix nyungc dingx laaih fai, aqv jangx maiv haaix nyungc aqv oc. Kungx-kungx aqv, ndoqc-ndoqc aqv, nzauh-nzauh aqv, yiem meih nyei hnyouv gu'nyuoz. Hnangv naaiv nor maiv dungx bun meih nyei hnyouv nzauh aqv. Maiv dungx bun meih nyei lingh wuonh nzauh aqv. Maiv dungx bun meih hnyouv maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv aqv. Mbuo zuqc zorqv zipv norm Christmas naaiv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zipv Ziouv Yesu nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haaix dauh haiz jiex norm play nyei oc? Dongh mbuo jiex Christmas naaiv, mbuo zoux saax yangh heix naaiv, dongh Ziouv Yesu yiem jienv Maa^li^yaa nyei ga'sie naaiv, mv gaengh cuotv seix naaiv, ninh mbuo lorz dorngx bueix, lorz dorngx bueix nor, lorz mv duqv dorngx bueix. Mingh taux norm dorngx laem, mingh taux norm laem, dorngx buangv nzengc mi'aqv, dorngx buangv nzengc mi'aqv oc. Mv maaih. Liuz ninh zuqc bueix maa laanh, zuqc bueix maa zouh naaiv, cuotv seix yiem maa zouh naaiv. Mbuo nyei maengc mbuo yaac fih hnangv nyei. Yietc norm Christmas, yietc norm Christmas jiex, Tin-Hungh mbuo maaih qiex tauv, maaih qiex tauv jienv. Tin-Hungh haaix zanc daaih lorz, daaih lorz jienv ngaengv gaengh, ngaengv gaengh lorz jienv yiem meih nyei maengc. Meih haaix zanc haiz Tin-Hungh, meih mv dungx mingh saau go haic oc. Meih mv dungx mingh lengh go haic oc. Maaih hieh juv maaih nda'maauh haih ngaatc meih. Yie mv oix bun meih zuqc mun. Yie mv oix bun meih zuqc daic. Meih nyei hnyouv maiv haiz emptiness, maiv haiz kungx-kungx aqv, maiv maaih Ziouv. Maiv haiz kungx-kungx aqv, maiv lamh kaux. Maiv haiz kungx-kungx aqv, kouv haic. Meih zipv Christmas, meih zipv Ziouv Yesu yiem jienv meih nyei maengc, yiem jienv meih nyei hnyouv. Meih hnyouv maaih jorm, maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv daaih yiem meih nyei maengc. Mv norm Christmas oc, mbuo duqv longx haic nyei zingh nyeic. Mbuo zipv liuz nor longx haic zingh nyeic mbuo nyei maengc. Mbuo yaac mv dungx la'kuqv mbuo nyei zingh nyeic mbuo zuqc bun Ziouv Yesu. God have given you the greatest gift of all, the greatest gift, Christmas, Jesus. But do not forget to give God a gift too, no matter what it is. Okay. Be thankful to Him. Mbuo nyei maengc mbuo yaac mv dungx la'kuqv bun zingh nyeic mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu. Ninh bun zingh nyeic longx haic mbuo. Mv gunv mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc haaix nyungc fai ni, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo haaix nyungc fai ni oc, mbuo yaac zuqc zorqv norm longx haic zingh nyeic bun mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc oc.